subscribe, like, share, follow. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó, gurú boro báin, gom asó né? Yián to de añárar faijja Hañsu hoó de, Hañsu, añárar faijja Nácafur, ó, keén asó bái, gom asó né? Añí bái bilor mazor, bilor mazor, bilor mazor, bilor mazor iskul dháke asé de, ó, ítara fua. Te tuáñre engori WhatsApp or mazé direct call mariyóre galali talali goródde fúna zar. Ín honnúa óilde bái? Ekká hoói kiyá no aiyó? Te ar yián to bazi ókkol keén goittám, endilla uggúa hálot asé né? Añára ebbáiyore ebbáiye hoóñtte hoóñtte boniyóre ebade. Eto ducmon, eto giya báiyainor bútore ducmon. Ebbáiyore ebbáiye ducmon goillé keén óibo de báiyain? Beggúne ete engori mili zogói na giya. Zendilla añta mile hán endilla gorí mili zogói na. Engori koumore koume fúrai félaibolla kucíc gorór báiyain. Uitare íte mari félaibo, itare íte mari félaibo, en zaibo de dina. Bodola bodoli loi mazé naki añárar koumottú dec loi ói zagói no óibo. Nizere nize bodola bodoli loi loattá bade niya. Zoó na tuáñra dhákottu zaiyóre RSO r party asé de íne dhákottu zoó, Islam asé de íne dhákottu zoó. Tuáñra no zaibolla mana goijjé né Arkanor mazé? Mana goijjé de íba honnúa? Tuáñrare de Háfez Ataullah sábe yó tuáñrare dhaker. Tuáñra zintú faro íntú zaiyóre mokka félaiyóre larái goró na. Tuáñrare support goríbo de no koume. Enkán no buzó ra báiyain. Ar añára yó group or mazé, WhatsApp group or mazé bana. Ezzonor gín. Ar añára niki zedún niki WhatsApp group or mazé ebbáiyore ebbáiye zendilla thanathaní dir. Bazi ókkol ducmon táile tók né. Ducmonor hotá ekká ar no hoiyé na. Ducmon ziín niki añárar fisali lagi dóijje, íba báiyeri, bái de yián buzó gela. Bout din óiye, bout bosór óiye, 5 bosór óiye, ducmon hoói hoóire WhatsApp group or mazé guzori guzori tákilam né. Íkka mazé yó faida no ór. Tóile ehón zibá añára age ducmon hoiyí, íba añára ehón bái goni, íbare añára bái dóri. Íte zeto zulúm goríbo gorók, zulúm goitté goitté to hoddúr zai faribó. Óre Allaye uggúa asé de no ni. Tattú ekká inor mazé Allaye dibó taráre. Étunor mazé ze niki ducmona goré, tará Allaye sáza dibó. Ehón añára sáza diyum, tará añáráre dibó, añára tuáñra ítararé diyum. Enor mazé ki de, inde enor mazé larái añárar loi ítara mani koume koume bazabazi ói zaibói. Zendilla niki Mogor giya dhaik giya hoiyé fán. Tarár gín tará mari fúrai zaibói hoódde yián ebbe muúmikká aizar gora. Te endilla óile añáráttu ebbáiyore ebbáiye hínsa no gorón. Íba RSO r party ók goi, íba Islamor party ók goi, ze honó party ók goi. Bazi ókkol WhatsApp group or mazé ebbáiyore ebbáiye attack no goró. Ze zendilla hoibó hoók goi, bos. Moidani zin, moidani la zin niki larailla zin niki decór mazé jihad goríbolla, inor siyasot goró. Uti en goijjé, ite en goijjé, ite en goijjé, yián thanathaní no gorí faille betor óibo lager. Yalla beci dure zargoi koum, beci dure zargoi de yiánolla, ebbáiyore ebbáiye thanathaní no diyóre, uti kella en gorer, uti kella en gorer, yián ar hoói no goríyo na bái. Yián hoói goillé nizere nize gúwar dola matár loi fán ói zargoi de no ni. Gaa gaa ura baci zaiboi de. Emmikká no. Te tolla hoódde fottí uggúa bái ducmonoré dó hañsé liyaibolla kucíc goró. Bukot zai loibolla ehón thaim. Buijjó né? RSO r party hoçé hoçé asé, milo tarár loi zaiyóre. Miliyóre tuáñra yó sáñt aiyó. Ín gorí no. Tuáñraró bazi ókkol abbar hoó zar, ze honó uggwá bazi ókkol tuáñra zodi RSO r manúic zodi, Islam RSO r manúic zodi, endilla manúic zodi tuáñra zodi gurúf ot tákile, tuáñra ze zintú faro intú buzái de hoó, koum dóngco ói zargói de, tuáñra hoó de dec, dec añárattú azad gorá no foribó. Party boni, zendilla party boinno, endilla party boni ore decor bútore ham goró na bazi ókkol tuáñra, añára honó tuáñrare hínsa gorí de no, añára yó tuáñrar sáñt así de no, tuáñra yó añárar sáñt diba de na, tuáñra yó añárar sáñt diba, tuáñrare yó añára sáñt diyum. Aijja uti uti in kessú no, beggún Rohingya zati, iba kún uggwá Arkanor zobinottú aiccé de. Ek zati hoó ze iba Rohingya zati, Arkani zati, iba uggwá de tolla beggúnottú mili dóri ham gorá foribó. Tó tuáñra zodi engori fathafati goille, arekkán hotá hoó zar onorare. Amerikar mazé Dhaktor Wakaruddin mori giyé. Dhaktor Wakaruddin mori zailé ki óiye? Mori giyé, Allar ottú ni giyé, halas furai giyé. Tui support goró no goró goi, ene, ibare support goró goi no goró goi, ere hone ki óibo de añí de buzí no fari. Dhaktor Wakaruddin yó ki gorí faribó, ki kessú gorí no faribó. Baáttu táiyore ere añára ekkán jára sual óiyore uçán kusa fanir dur ham uddá gorí no fari. Bas sirif gorí fari moddú nizore nize ettefak on, ekzone ekzone milon, ekzone ekzone mani ducmoni hotá no hon. Añára zodi intú ducmoni gorí de óile, ore Bangladecor mazé ekzone ekzone haçahaçi maramari diya gore, diya fán gorí felo. Ke ekzonor loi ekzone gorom gorí do. Tin beggún WhatsApp or zoriya ói zargói do. Kiyólla? Kintu añí ekkán hoilé tui ekkán hoó, tui ite ekkán hoilé ite ekkán hoó, hoó de tui RSO, hoó de tui RSO. Ite hoó de tui ARSA. Tor ARSA manúicore añí kengori furai sa, tui RSO manúicore añí kengori furai sa. Ekzone ekzonore bokaboki diyore ore manúicore haça há. Toi hontú hóraf óiye hon? Hamman hontú hóraf óiye só beci. Ki añár zoriya, ki tuáñr zoriya? Lekin dini zonor zoriya noó. Bas WhatsApp or mazé hotá hoór, hotá gín hoó no zani de yíanor zoriya. Buijjó né? Dua goró, dua goró, beggún miliyóre, bái bái, bái dóilla gorí boniyóre, cúndor gorí, mai sóllukot óiyore, kempor mazé, ére honó manúic edde no lager ar. Kempor mazé, ére na RSO r manúic lager, na ARSA r manúic lager, na Islam RSO r manúic lager, honó manúic no lager. Ére Bangladecor mazé, Bangladecor fulic ókkol ítarare ére sóñi diyé, ítarare ére sefti diyé. Toi ére añára tuáñrar ham ki? Añára tuáñrar party gorí dinor ham óilde Arkanor bútore. Ba, tuáñra entú Indiyar entú airline entú uggúa asé border, Pakistan entú uggúa asé, Bangladecor entú uggúa asé border. Golo na, entú golo na. Edda edda entú goli goli ore edda uggúa dhaiyottu hodún hodún saman asé. Tuáñra ille zo na, zaiyóre. Ére cóhid óile de bout de Allar torfóttu cóhidor dorozagan, óile jonnotor dorozagan óile kúla faiba. Ére Bangladecor mazé cóhid ódde ine, hoçé zaibo diya. Inore morile giya, ine nila mora, inore gañraite dóno ni. Bangladecor mazé hon nazun ki Allah mori zagói, ére mori ére ki faida ki? Te Bangladecor mazé ziín manúic more, ín beggún entú añárar galor zira mori zargói de. Añára entú WhatsApp or mazé, social media r mazé gal mari né, te ére Bangladecor mazé manúic mari felar. Buijjó né? Kintu añára cúndor gorí báfi ére demakor hotá yían, buijjó né? Añára ére social media, WhatsApp or mazé gal marar zoriya, ére Bangladecor mazé ebbaire ebbaire mari felar de. Kiyólla? Thiañ lalsi. Añára yían no goríyore, fottí uggúa báiyaindóre mili, ó bazi tui RSO manúic né, tui beci, beci bála, tor party re tui en cúndor gorí hoó bazi, buzái za hoó. Tuáñra en cúndor gorí miliyore ham goró, añára en cúndor gorí miliyore ham gorí. Tuáñrar aib añára no hoiyum, añárar aib tuáñra no hoiyó. Ekzonor giyé ekzone aib no tuwaiba. E aib tuwanor zoriya, e dui tolar mazé zor goijjé. Uggúa bazi ókkol tuáñra zodi RSO r manúic zodi, Islam RSO r manúic zodi, endilla manúic zodi tuáñra zodi gurúf ot mazé tákile, tuáñra ze zintú faro intú buzái de hoó, koum dóngco ói zargói de, tuáñra hoó de dec, dec añárattú azad gorá no foribó. Fathi boni, zendilla fathi boinno, endilla fathi boniyóre decór bútore ham gorá no bazi ókkol, tuáñra, añára honó tuáñrare hínsa gorí de no, añára yó tuáñrar sáñt así de no. Tuáñra yó añárar sáñt diba de na. Tuáñra yó añárar sáñt diba, tuáñrare yó añára sáñt diyum. Aijja uti uti kessú no, beggún Rohingya zati, iba kún uggwá Arkanor zobinottú aiccé de. Ek zati hoó ziba, Rohingya zati, Arkani zati iba uggwá de tolla, beggúnottú mili dóri ham gorá foribó. Tó tuáñra zodi engori fathafati goille, ki hoitam ba? Goró no goró goi, ene, ibare support goró goi, no goró goi, ere hone ki óibo de añí de buzí no fari. Dhaktor Wakaruddin yó ki gorí faribó, ki kessú gorí no faribó. Baáttu táiyore ere añára ekkán jára suwal óiyore uçán kusa fane dur ham uddá gorí no fari. Bas sirif gorí fari hoddúr, nizore nize ettefak on, ekzone ekzone mil on, ekzone ekzone mani ducmoni hotá no hon. Añára zodi entú ducmoni gorí de óile, ore Bangladecor mazé ekzone ekzone haçahaçi maramari diya gore, diya fán gorí felo. Ke ekzonor loi ekzone gorom gorí do. Tin beggún WhatsApp or zoriya zar gorí do. Kiyólla? Kintu añí ekkán hoilé tui ekkán hoó, ite ekkán hoilé ite ekkán hoó, hoóde tui ARSA, hoóde tui ARSA. Ite hoóde tui ARSA. Tor ARSA manúicoré añí kengóri furaisá, tui ARSA manúicoré añí kengóri furaisá. Ekzone ekzonor bokaboki diyóre ore manúicoré haça há. Toi hontú hóraf óiye hon? Hamman hontú hóraf óiye só beci. Ki añár zoriya, ki tuáñr zoriya? Lekin dini zonor zoriya noó. Bas WhatsApp or mazé hotá hoór, hotá gín hoói no zani de yíanor zoriya. Buijjó né? Dua goró, dua goró, beggún miliyóre, bái bái, báiyor dhoilla gorí boniyóre, cúndor gorí, mai sóllukot óiyore, kempor mazé, ére honó manúic edde no lager ar. Kempor mazé ére na ARSA manúic lager, na ARSA r manúic lager, na Islam or manúic lager, honó manúic no lager. Ére Bangladecor mazé, Bangladecor fulic ókkol ítarare ére sómoi diye, ítarare ére sefti diye. Toi ére añára tuáñrar ham ki? Añára tuáñrar fati gorí dinor ham óilde Arkanor bútore. Ba, tuáñra entú Indiyar entú airline, entú uggwá asé border, Pakistan entú uggwá asé, Bangladecor entú uggwá asé border. Golo na, entú golo na. Edda edda entú goli goli ore edda edda uggwá dhaiyottú hodún hodún saman asé. Tuáñra ille zo na, zaiyóre. Ére cóhid óile de bout de Allar torfóttu cóhidor dorozagan, óile jonnotor dorozagan óile kúla faiba. Ére Bangladecor mazé cóhid ódde ine, hoçé zaibo diya. Inore morile giya, ine nila mora, inore garat edde no zaibo ni. Bangladecor mazé hon asón ki Allah mori zago, ére mori ére ki faida ki? Te Bangladecor mazé ziín manúic morer, ín beggún entú añárar galor zira mori zar goittí. Añára entú WhatsApp or mazé, social media r mazé gal mari né, te ore Bangladecor mazé manúic mari felar. Buijjó né? Kintu añára cúndor gorí báfi ore demakor hotá yían, buijjó né? Añára ére social media, WhatsApp or mazé gal marar zoriya, ore Bangladecor mazé ebbe ebbe mari felar de. Kiyólla? Thiañ lalsi. Añára yían no goríyore, fottí uggwá báiyaindóre mili, ó bazi tui ARSA manúic né, tui beci, beci bála, tor fatire tui cúndor gorí hoó bazi, buzái za hoó. Tuáñra cúndor gorí miliyore ham goró, añára cúndor gorí miliyore ham goró. Tuáñrar aib añára no hoiyum, añárar aib tuáñra no hoiyó. Ekzonor giyé ekzone aib no tuwaiba. E aib tuwanor zoriya, e dui tolar mazé zor goittó. Ar ére edún ducmoni tucmoni no goijjó na bazi ókkol, guruf or mazé ar fúnto mone no hon né. Ói zone fúnte fúnte hanor mazé ruf uta dibar to giyé né. Fottí uggwá báiyainde, ebbe ebbe milo. Ebbe ebbe mani ki buli hoile, ó bazi tui ARSA de né, tui ARSA de né. Bazi ókkol tuáñra ze dhaiyottú tuáñrattú zeddúr hát asé, héddur or mazé tuáñra ze zintú faro intú. Koumor uore zulum no óibo gorí tuáñra ham goró bazi. Yían hoibo mane faro, bazi dhako, baf dhako, zendilla óuk goi. Cóñçor gura, cóñçor iyóre ham gorá foribo, dhoóñr iyóre set gorá foribo bazi. Tuáñra Í gorór din óile, ín duniyai háñcor dóno ni, tuáñra social media r mazé fuñcciya loi hoijja diya fán gorí deódde, social media r mazé tulór aró, Baadin eçe hoijja fozza, tottor hoijja fozza tin. Koumor koum no bonore hoile, Moge añárare dhorabo ni, kafere añárare dhorabo ni. Í Rohingya zati dua gori asé de, ín Arkanor zobinottú aiccé de bái buri. Ín Bangladecor maze báire bái mari felatte hoile ki mukkán hoçé hán hon dahái fare de kos. Mukkán dahái bolla zaga am fone. Tuáñra beggún mili zogói. Zintú faro intú. ARSA óggoi, ARSU óggoi, Islam Mazur óggoi, Munnar party, ze hono party. Tuáñra ze partyr nam oriyó, tuáñra ze hono partyr nam oriyó, ulta falta no dhakiba.